Loke ta notisianan polisial, awe tambe nos tin un kompilashon prepará pa abo televidente. Un saludo na bo i laga nos ban mesora p'e itemnan polisial. Ta registrando tur dia di nobo mas kaso di hòrtamentu di outo riba nos isla. Awe den oran trempan di meinta habitantenan di Penstraat i bisindario a lanta meinta i tuma nota di un vehíkulo pará den un anchi di un forma basta sospechoso. Mesora a hala mas serka pa wak kiko ta pasando i a tuma nota ku tabata un vehíkulo ku ladronnan a but'é den e área i bai lag'é. Esei ta despues ku nan a kita hopi piesa for di e outo. E vehíkulo no ta tin su front mas i parti patras tambe e ladronnan a kita e lusnan i paden tambe ta tin destrukshon. E vehíkulo tabata relativamente nobo i ladronnan a plum'é kasi kompletu. A yama polis i un patruya polisial di Punda bai n'e sitio djis pegá ku Boka Simon i haña e vehíkulo pará. E momentu e a pidi pa kran i a hisa e outo bai warda di polis kuné pa asina hasi e investigashonnan. Un situashon basta fèrfelu p'e doño di outo mirando kon e malechornan a laga e kia pikantu atras. N'e krusada na altura di Pos Sinku, einá tuma lugá un aksidente ku resultado ku un persona sali heridá. Tabata pa falta di dunamentu di preferensia ku dos vehíkulo a dal violentamente kontra otro. Un pikòp i un outo di famia a dal i den e outo di famia e dama resultá heridá i tabata drumí riba kaminda kehando di basta doló. A pidi pa ambulans i paramedikonan a yega mesora i a trata e víktima pa despues transport'é pa Poli. Loke ta e motibu di e aksidente, e investigashonnan a keda na enkargo di forenses. E vehíkulonan tur dos nan a hinsa ku kran bai kuné. Polis ta pidi búskeda di e hòmber Celcio Camilio Piternella di 73 aña di edat. Djaweps 2 di aprel último, Den oran di e tardi, Celso a sali su kas na Ocean Bloed pa bai direkshon Brievengat. Te den momentunan aki, Celso no a regresá kas. Celso tin e siguiente deskripshonnan, altura un meter 80, postura delegá, koló di kueru maron, kabei pelá chikí i koló di wowo maron. Na momentu ku Celso a sali kas e ta tin un karson largu pretu i un kamisa maron ku oraño bistí. Na su pia ta tin un sapatu pretu. De laster kaminda ku konosínan a mira Celcio tabata den área di Seri Loraweg. Polis a supliká tur persona ku tin informashon di e hòmber aki pa tuma kontakto ku sentral di polis na e number nuebe diesshete durante henter dia òf na e liña anónimo un sero ocho. Esaki ta tur loke nos a tin prepará pa bo televidente. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenotisia.